Bueno, vamos con otro cilindro de Praetorian. En esta ocasión es un Iseo F5. Voy a usar esta Southop. Ahí ya se pone el primer falso colocado. Vamos buscando el primero. Ahí. Otro más. Pide ahora el segundo. Al meter el segundo se salta el primero también. Ahí está abierto. Bueno, pues hasta el próximo vídeo.